ya igoro gotumeka amariogo ya alternative, eorigin yaye korwa India, bare all over the world. Igo onye ndiria amariogo arenge amabe, kanga mbai ase emarket, but okorora ng'a it is very namariogo abwate chinguru mono, ekiombe kiabo nkere registered, yes, Yeah. because for 27 years ayio teri miaka meke yabeire in existence, mpaka yachire gocha iga iga seito bosongo. Omonto naro oratake ng'a gaki bosongo tingoika, mbarengerereti kogenda ebinyoro maari kobeka nonye ne ne naende chiofisi chinde abanto nabo ara oranyore omong'ina okare nyamarambe, okare makoroto, nyamakoroto, okare somewhere. How are you planning to reach bono abanto ba gusii yaito aa, mbaro batatake go ba bata bataike bosongo, oroche economy, omonto agare otume gose mia tatu baka. How are you planning to reach them iga aria chinsemo chiria chia ime ime? Okay, Yeah. ase bono iga, bosongo iga iga omonyagitari na oyomo tobwate, Okay. oria ogoto ogokorera abanto e full body scan. Ekero ogokorerwa e full body scan, emachine eria ekworokia chiorgan chiao chionsi pi omobere. Mostly togotwara babere, oyomo ogenda efield. Okay. Na abande bagende efield to create awareness.